cemerlang di hatiku. Anji mengubah lagu ini dari salah satu puisi dalam buku kumpulan puisi Pohon Duka Tumbuh di Matamu. Puisi karya Krisna Babicara ini salah satu dari 120 sajak yang ditata dalam 5 bagian. Aku ingin bersepi, sepi, karena pada tiap-tiap sepi ku temukan dirimu lebih lama dari biasanya. Acara ini digelar di sebuah rumah makan di Jalan Pajajaran, Baranang Siang Bogor, 27 September 2014. Dalam proses menciptakan buku puisi pertamanya ini, Krisna Babicara berterima kasih pada mereka yang telah berkontribusi besar dalam memberi semangat dan dukungan moral. Sejumlah penulis dan penyair Indonesia hadir di malam peluncuran buku kumpulan puisi Pohon Duka Tumbuh di Matamu. Aku suka meminjam mata jendela, membayangkan kamu sebagai hujan, ingatanku menggigil setelahnya. Sesungguhnya, akulah rindu yang selalu hujan di hatimu. Di acara megah ini, Krisna Babicara juga menyampaikan kecintaannya terhadap istri terkasih dengan memberikan sebuah tulisan di atas pohon berusia ratusan tahun. Di tengah banyaknya pendapat tentang kesunyian akan karya-karya berupa puisi, kita patut gembira. Perayaan pembacaan puisi masih memiliki tempat di tengah-tengah penikmatnya. Yeah.